May thla ni hra zanlei thawngchimnak kan tong ṭhan hna. Nifatin kan YouTube channel thawng ra ngai tawntu Chin mipi nan um, nan, nan umnak cio ah nan dam lai tiah ka ruah. Le tuzanglei kan zohṭi dingmi hi Laikua i a um rimi sac ralhrang cawlcang ning le dirhmun kan zoh hna lai i cun Laikua in a chuakmi sac ralhrang pawl an dirhmun tete kha zoh khawh kan i zuam hna lai. Online chungah thawngpang tete a thar tete nan theimi a um. Kha kong he pehtlai ah ka hal tete nan um i kha kong he pehtlai in thawngpang fiang kha kan theih khawh tawk le khuarong lei kan chawn hna i thil amah sinin kan theimi le thawngpang kan theimi kha tuzang lei ah Chin mipi sinah langhter khawh le chim khawh kan i zuam lai. Cun Japan Japan pa Taira Thaira Joshua Van Laipa nih a tei timi kha thawngpang kan theih i kha kong zong kha kan ruah ṭhan te hna lai. Cun Tidim khuapi lunak hauka pawngah sac ralkap an motor motor pakhat a puak i an hriamnam pawl zong a puak chih dih timi kha thawngpang ṭha kan theih i kha pawl zong kha tanglei ah thil sining kan zoh te hna lai. Cun rallam sialmi sac ralkap Hualngoram chungah an lu ding zumh a si. HPO CDF Hualngoram nih a hmunram kilven ding in sawmnak a tuah timi kha thawngpang an theih i biapi ngai mi si kan zohṭi te hna lai. Tidim lei ummi Falam lei ummi sac ralhrang nih Hualngoram Rikhuadar Zokhawthar lei khi lak ai tim timi tete thawngpang online chuah nan theih. Kha kong he pehtlai in Hualngoram lei nih timhtuahnak an ngeihmi kong kha mipi sin an langhter i kha kong he pehtlai in tanglei ah kan zohṭi te hna lai. Ka chim tawn bantukin thawngpang chung kan luh hlan ah atu tiang kan YouTube channel subscribe tuahnak in thazaang na kan pek lo ahcun thazaang kan pek ve ding kan sawm hna. Asiahcun pakhatnak chung kan lut hna lai i Laikua lei thawngpang kha kan zoh hmasa hna lai. Laikua sac ralhrang he atu ah an um rih. Laikua zawn dah an um ti ahcun zaangzang ka chim cangmi Laikua i tlang pura phungki pawl an biak ning te ko seh. Phungki pawl nih an Pathian biaknak le an tarapi pura ah khan hmun an khuar timi kha thawngpang kan theih i zeizah hrawng dah an si hna timi kha mipi lei zong nih theih nan duh lai i a ṭi cia in hohmanh nih theih khawh a si lo. Karong lei a um i Laikua lei a um vemi kan ralkap hna zong nih zeizah sat dah an si timi cu an theih ve lo. Asinain zakhat cu an tling la lo timi kha ka le karong lei nih cun hmanchiat an tuahmi kha si. An ruah ning le an hmuh ning kha si. Zakhat hrawnghrang cu an tling ko lai tiah khan amah zakhat cu an tling la lo timi kha ka lei an chim ning si. Le cu zakhat ma tling lo cu ziah Chinland cozah ralkap nih lu hnawh in an kah ko hna lo timi zong kha mipi lei in ruahnak tete tampi a um men lai. A dik a hman. An kap la lo tinak si lo, a caan phak ahcun a caan nih a kalpi te ko lai. Zei ruang dah tu tiang ah fak tuk in meithal a puar rih lo i zei ruang dah fak tuk in atu tiang ah ralhrang le mipi ralkap karlak ah kahdohnak a chuah rih lo ti ahcun sac ralhrang nai ah Laikua lei Laikua luh ai timmi Ramthlo lei ah an len timi kha thawngpang nan theih ko lai. Ramthlo hei ti Chuncung lam lei ah an kal timi kha thawngpang nan theih lai. I an kal ka si i an a kah colh ahcun ralhrang khi an zir tuk an ti la cu an thluak a ṭha tuk i khuahrin tlang hrawnghrang ah hnahnawhnak an tuah lai. Hnahnawhnak an tuah lai caah mipi kha zam a hau lai i mipi ca buainak a chuak lai. E Chinland cozah ralkap nih zei thil an tuah paoh ah zeitik paoh ah pakhatnak ah mipi hi an zoh hmasa. Zei ruang dah mipi an zoh hmasa ti ahcun Chinland Council ralkap cu Chinram ca le Chin mipi ca dothlennak a tuahmi an si. Kan innpa pawl hriamtlai pawl bantukin tahchunhnak ah mah hlawknak le motor i cawknak le White House hei ti pawl maw tahchunhnak ah inn saknak hei ti mah miaknak caah an no le pawl ca ral do a no le pawl ral dotermi an si lo. Amah miaknak le hlawknak ding caah a si lo. Kan ram ah mipi nih zalennak an hmu kho i federal democracy an ngei i ralhrang nih a kan chimmi nuhrin covo an ngei ṭhan khawhnak ding caah dothlennak tuahmi an si timi kha van langhter chih le chim chih ka duhmi a si. Le kahdohnak he an tuah te an kalpi te lai maw tiah cun a caan a phak ahcun a caan nih a rel te lai i an kalpi te ko lai tiah ka ruah. Cheukhat nih Hakha ram ah sac ralhrang an lut cang i Chinland cozah ralkap nih an kap duh ti hna lo, CNA nih an kap duh ti hna lo tiin online chungah chim tete la ṭial tete zong an um. Kha pawl bia kha bia ra la hlah u, mi molh an si. Zei ruang dah an molh ti ahcun. Hakha Thantlang kha sual phawt kha an duhmi si. Cu lawng si loin sac ralhrang atu a rak kaimi pawl khi CNA he chawnhbianak an nei timi hna kha a chuak kha nan theih ko. Khi Michael Van ti pawl hei ti. Mah lu le taw a thei lomi ramdang le ummi pawl nih khan lih le hrawkhrol in mipi thinlung kha Zeikatela CC fuatnak lungthin keng hna seh tiin an chimmi si. Cu ve bantukin kum nga chung sac ralhrang le CNA an i pehtlai, pehtlaihnak an ngei, an ṭangṭi tiin online chawn ra aupi. A donghnak ah ṭangṭimi cu anmah Falam an unau cheukhat tu kha an rak si. Atu ah Falam khuachung zongah ralhrang le Falam mipi cheukhat cozah serṭi dingin an umṭi hna i an ralkap hna thisen zeirel loin an cawlcang timi cu nan theih. Like ahhin Falam dihlak an si lo. Le anmah nih CNA cu sual an phawt i anmah nih CNA cu ralhrang he an ṭangṭi tiin vawlei kili a ummi Chin mipi sinah an rak aupi kum nga chung. Asinain a tak ram ka van phan tikah ralhrang he ṭangṭimi cu a aukhuangmi Khuang Lian Sum ti pawl, Michael Van ti pawl hei ti, Sopum hen ti an timi pawl hei ti, Nothang Kap ti pawl, a pite ti pawl kha ralhrang he rak ṭangṭimi le thli tiah rak i chawn pengmi cu an rak si. Atu ah Falam ah sac ralhrang luh khawhnak sac ralhrang he umṭi ding in Falam mipi cheukhat an luh khawhnak ding caah Michael Van ti pawl zong nih Falam kap ti hlah ba ngia ti phun i online chuan aupi an khuangpi. Falam remdaihnak committee timi hna nih cathanh an chuah. An chuah chan kha zeidang si lo ralhrang he ṭangṭi umṭi i cozah ser i Falam khua chungah duhning pawl cawlcang i hlawknak kawl, miaknak kawl kha an i timmi si ko. Khakha CNA nih Falam a tei ahcun CC ralkap nih Falam lawng si loin Chin ralhrang pawl he a tei hna ahcun ralhrang a rak kai Chinram a rak kaimi sac ralhrang pawl an tei hna ahcun Nothangka Michael Van ti pawl le Pu Khua Lian Sum hei ti Pu an zanmang dreams kha a tlamtling lai lo. Ukraine an kalpi kho lai lo caah Michael Van ti pawl nih tikhan CNA sualnak khan rak phawt i mipi nih dirkam hna hlah sehlaw, support hna hlah sehlaw, tangka pe ti hna hlah sehlaw, raldo kho hna ti hna hlah sehlaw, sac ralhrang nih rak kan uk seh an timi kha si ko. Atu ahcun Falam mipi zong nih nan fiang cang. Amah lila nih an chimmi si ko kha mu. Falam khuachung ralhrang an luh khawhnak ding ah lam sial piaktu cu Michael Van ti pawl hei ti. Ramdaihnak committee a timi pawl Nothang ka party pawl khan si. Ka fuat hna caah si lo. An ralkap hna thisen zei an rel lo. Sualnak ngei lomi ram ca no raldo cuma mi sian sian deuh ralkap si hna seh, CC si hna seh, zei an rel lo. Amah hlawknak le miaknak si ahcun a pawi lo ti phun a rak kalpi mi an si. Le bia a dikmi cu a dik ding tein chim i phuan kha a hau ko. Kei cu mi hmai zoh phun in bia chim le phuan khi ka fun phun si lo. Pa ka si. Dothlenak ah ka thinlung ka pe cang. Zeitik ah kan thi la kan nun la kan thei lo Pathian kut ah um ka cu. Ka ral pawl nih thang ka duh zong Pathian nih thi a thei a thi zar lawng ka ti cang. Ka thi hlei la lo. Le biadik cu biadik in kalpi hau ko. Mah li zang bantuk in zing zinglei zinglei le zanglei kan thinlung put i dang hei ti phun le dirkamh mi le ṭan mi i dang hei ti phun kha kei ka uar phun si lo. Le zei si poah ah zeiruang dah Laikua ummi sac Laikua tlang ah pura a ummi sac ralhrang atu tiang CC ralkap nih an kah hna lo ee. Cucu ee ralhrang he an ṭangṭi ti phun ah aukhuangmi pawl kha CC thangchiat a duhmi le Falam khua chungah sac ralhrang nih Ukraine a ṭha tein an kalpi khawhnak ding le an cawlcang khawhnak ding caah ṭuanvo a ngeitu le rian a ngeitu hna kha an si. Anmah lila kha ralhrang ah ṭangṭimi an si i anmah ralhrang an ṭangṭimi kha Chinland Council ralkap sual an phawtmi hna le Chinland Council pi a tlak khawhnak ding caah online chungah li le hrawkhrol in bia inn chungah thawngṭha hna chim pah bu in li le hrawkhrol lawng tein online chungah mipi sinah an aumi le an khuangmi si timi kha a mit hrimhrim ka zoh law midik can si lo hrimhrim biadik a ṭan ding can si lo hrimhrim amah hlawknak ding ah cun zeipoah ngam miphun khi an si ti cu nan thei dih ko i zei si poah Laikua sac ralhrang he an phom te ko hna lai a caan a van phan rih lo sac ralhrang kan hmai hmai ah tlawmpal van nor ta rih ko hna seh ti kha an duhmi si e an kah hna lai Laikua le a ummi sac ralhrang cun Ramthlau Chuncung le ummi sac ralhrang zong an luat hlei lai lo an ni le caan nih a phan te hna lai an den te ko hna lai cu ve bantukin Falam ralhrang zong khi an luat hlei lai lo Tidim ralhrang zong an luat hlei lai lo. Atu CC ralkap sinah seh tlangcung hriamtlai pawl zeitindah rian kan ṭuanṭi lai, zeitin ral kan doṭi lai timi timhtuahnak an ngei cuahmah lio si. Mipi lawng sau tein rak hngak ko timi ka chim ka van duh i nizan he tuchun thawngpang a dannak um lo. Sac ralhrang amah um ning kel tein khan um rih ko. Laitlang hmun cheu khat ah an lut rih lo. Lampi ah khan ramthlo hei ti pawl le Chuncung lam ah khan cheukhat hmunhma an hei lak. Cun Laikua cheukhat an hei Laikua tlang ah khan tlawmpal an hei um. Khakha kha vial khan si ko. Thawngpang thar le a ṭhusaimi thawngpang than ding um lem lo. Zanglei hna ah thawngpang thar um sile tuzan The Chin Information live thawng live thawngchimnak in fiang deuh tein le sau deuh zong chim khawh kan zuam te lai timi kha van chim chih ka duhmi a si. A si ahcun Joshua Van kong kha ka van zoh hna lai. Joshua Van he a chuahkehnak cu Lai, Lai, Lairam si. Ani ngakchia tein USA a ummi si. Nan thei bantuk ah ni he voi, voi tam tuk ai thong nain voi hniar sung bal. Le tuzing ai thongpi mi Taira timi Japan pa kha voi 20 ai thong chung voi khat te lawng sungmi si. Le tuzing an ṭhuat dan kha nan zoh tikah Joshua Van a tei taktak. Thong lei le bang cu ai tha lo. Asinain Japan pa nih kha thluk a teinak, a mi teinak tlaih le tengh lei phun kha hman i sau ngai cun a thong le a rong nganak ah Joshua Van nih a tei. Le zeidah a van lawh ṭhan ti lai tim cu ka thei lo i tuzing chim ka van duhmi cu tuzang lei chim ka duhmi cu nan theih cia dihmi si ko caah khan Joshua Van ca zongah thlacam bawm hna usih. Hmailei ah miphun Chin mipi Kawlram mipi min a ṭhattertu le a kan cawisangtu pakhat a si. Tim zong kha chimchih ka van duhmi a si. Joshua Van zong tuzing teinak kan hmuh piak. Chin mipi kan umnak cio kan lawmpi ṭheo lai tiah ka ruah i zeisi poah hmailei kha a donghnak si lo hmailei zongah ai ṭhua ṭhan te ding si caah thlacam zong bawm hna usih law dirkam cio hna usih tim zong kha Joshua Van kong he pehtlai in tuzang lei ah van langter chih le van chim chih ka duhmi kha si. Kha vial kha siseh law Joshua Van kong cu teinak a hmu ti kha ka hei langhter duh bia le thlacam bawm rih hna usih timi zong kha van langhter duh bia kha si. A si cu dang ka lut hna lai. Tidim khuapi Luna hauka pawngah sac ralkap hriamnam phurtu motor pakhat a puak timi thawngpang kan theih i thil sining fiang deuh nan theih khawhnak ding ah Kale Karong lei nih thawngpang an langhter ning tein khan ka van i rel piak hna lai i Chinram Tidim, Tidim, Tidim khuapi ah hriamnam thazaang chap ding in a kalmi sac ralkap motor Pakhat cu nihin May ni kua nizan ah maw May ni kua zing ah khan Tidim khuapi lunak hauka pawngah a puak i a kang dih kong theih a si. Tidim peng thonglaknak hrampi pakhat nih cun Kalay lei in Tidim khuapi ah hriamnam thazaang chap ding in a rak kaimi sac ralkap motor pakhat cu Tidim khuapi lunak hauka pawngah an phan ah a kang i a puak. Kahdohnak ruangah a kang i a puakmi a si rua lo. A kal cuahmah lio ah a puak i a kang dih hi a si. Minung zeizat an i cit timi kong le motor khaltu a thi le thi lo kong tu cu dikthliar in kan hngal kho rih lo. Cu motor cu kang dih in a kang dih i a hriamnam an hriamnam phurmi zong a kang dih tiah Kalay Karong lei nih khan an langhter. An van pehchapmi cu Cu pinah May nihnih ah khan Tangen lei in Tidim khuapi ah thazaang chap ding in a rak kaimi sac ralkap thazaang 600 hrawng cu nizan May niriat zanlei suimilam 4 hrawng ah Tidim khuapi chung ah an lu kong theih a si. Hihi thawngpang fiang um lo. A ruang cu amah Zoland lei nih statement le cathanh an chuahmi le ralhrang an lu lu lo kong an phuanmi a um lo. Atu i Tidim khuapi ah a lutmi sac ralkap pawl nih hin May ni nga ah khan Shehan ramṭhen, Kale khuapi le Chinram Tidim khuapi karlak ah a um i ral kong he pehtlai in a biapi ngaimi Kennedy tlang sakhan zong an lak ṭhan i Thuammual khua zong ah an lut. Cun rallam a sialmi chung vialte zong CB Chin Brotherhood chungtel PDF Zoland le CC chungtel CDF sin tel in Chin hriamtlai phukomh nih an kah hna caah kaphnih in a thimi le hliamtuar mi an um tiah Tidim pawng thonglaknak hrampi nih cun a langhter i a chimchih. May thla thawk ah khan Tidim khuapi ah Chin Brotherhood chungtel PDF Zoland hruainak in dothlennak hriamtlai phu hna nih khuapi lak kahdohnak an kalpi sual lai ti an phan ruangah Suimilam tung a umnak lamtawn hmun tel in khuapi chung hmunkip ah Zomi Revolutionary Army ZRA nih security ralhrang ca an ṭuan timi zong kha thawngpang kan theih i Laika zong zeidah van langhter ka duh ti ahcun sac ralhrang he anmah tawk tein cun an thi thluahmah ve ko i anmah tawk tein cun tlaih le thah an si thluahmah ko. Nai i Kale in Tangin lei a rak kaimi Falam khuachung ah eidin tirawl chia timi zong PDF sorry, sorry CDM CDF sin Chinland Council chungtel le CNA nih lampi an rak bawh hna i an motor pawl bom i an puah hnawh hna i an motor pawl puak i an motor pakhat zong an lak. Cun ralhrang pasarih leng an thah hna i an phurmi thilri pawl zong kha an chut hna timi kha thawngpang theih a si. Le sac ralhrang hi a lam kip i an sung cuahmah ve ko i Falam an lak ruangah le Kennedy tla an lak ruang khi kan sung cang tinak si lo. Zeitindah hmai kan nor lai, zeitindah kan ral kan tei khawh lai timi tu kha ralkap le mipi kan ṭangṭi i hmai kan nor ahcun kan ral hin kan tei hrimhrim ko lai. Kha Falam te pawl an luh ruang hna kan beidong ah khan cun khi zei sullam a ngei lomi si. Raltuk timi cu a kan nor caan a um lai, kan nor hna caan a um lai, a kan tei caan a um lai, kan tei hna caan a um lai. Le bawlung chuih bantuk khi si ko cu nan thei bantuk in maw kha si lungdong ding um lo. Tidim zong hi atu tiang caan kap rih lo. Zoland le ṭangṭi phu hna nih kan kap la ti caan ti an kap ti lo an kap ti lo timi cu kan thei lo. Le zei si poah ah thlacam tu bawm ko hna usih ti sungzatlaknak lei kan phan lem lo hin thawngpang kan theimi kanmah lei thawngpang chia kan theih bantuk in ralhrang lei thawngpang chia hin ralhrang lei thawngpang chia zong tampi kan theih ve ko caah khan a kan tei hlei lo kan tei ve hna lo withdraw phun kan kal le balance kan si ko la hong dah tei ti lai timi tu hngak ko hna usih timi kha van chim chih ka duhmi a si. A donghnak an kal hna lai. Rallam sialmi sac ralkap Hualngo ram chung an luh ding zumh a si. Hualngo ram cu Puite nih a control nak area CNA Brigade 4 ṭamha le khi a si. HPO CDF Hualngo ram nih a hmunram kilveng ding in sawmnak a tuah. Le hehe share zong ra tuah piak cio hna ula a biapi ngaimi si an theih lo sual ah an tanglei statement le cathanh an chuah ning te ka van ka van rel piak hna lai i Chinram Falam peng ah rallam a sialmi sac ralkap pawl cu CDF Hualngo ram chung an luh ding zumh a si caah a din a din cangmi CDF Hualngo ram ralkap hlun dihlak, Hualngo ram Reserve Force HRF dihlak, Basic Military Training chuak chuakmi dihlak le Hualngo ram chung um mino vialte cu hmunram kilveng ding in HPO CDF Hualngo ram nih nihin May ni 9 cathanh chuah in an sawm hna. A liamcia kum 2025 October thla dongh lei khan sac ralkap pawl cu Chinram ah an hung lut i an cawlcang ning le atu lio atu lio thli hranh zo tikah Hualngo ram an nam zumh a si. Pathian ṭhawnnak le thil ti khawhnak bochan in sac ralkap pawl cu Pathian ṭhawnnak le thil ti khawhnak bochan in sac ralkap pawl cu HPO, CDF Hualngo ram ralkap nih kan do peng ko hna lai. Hualngo ram a van luh tik i an rak kham a rak khamtu ding pasalṭha ram chanchuahtu kan ram nih an herh ngaingai. Kan ram kilven ding in a din cangmi CDF Hualngo ram ralkap hlun dihlak, Hualngo ram Reserve Force HRF dihlak, Basic Military Training chuakmi dihlak le Hualngo ram chung um mino vialte le Hualngo ram chung i a ummi vialte nih kan tuah khawh kan tuah kan tuah khawhnak zawn cio i a herhmi ra tuah ra tuah ṭuan cio ding in kan i sawm hna tiah HPO CDF Hualngo ram nih an langhter. Khuakip le khuakip LAB hruaitu nih mah khua cio chuahtak loin vanral in kan him khawhnak dingah khur cawpiak cawpi hna u law khua caah biatak te rianṭuan ding in kan i nawl hna. Kan ralkap pawl a herh ning in bawmh a herh lio le timhtuahnak tampi ngeih a si lio ahhin kan ti khawhnak zawn cio in kan ṭuan kan ṭuanṭi a herh taktak. Ahohmanh phunzai lo tein kan i biak. Pathian bochan buin kan ram kilvennak ah kan thinlung ṭhawnter ko hna usih. Ramchung le ramleng i thlacampi kan herh i atu caan ah hin biatak tein rian kan ṭuan ṭi a hau, tiah Hualngoram People Organization HPO General Headquarter nih an thanmi ahcun an langhter. Le ka zong zeidah keimah nih comment pek ka van duh ahcun kan van duh ti ahcun Hualngoram CDF hi a zam ngaingaimi an um bal lo. Chinat pa Michael Van lawng nih khan a page ah a zamter tawn hna. Asinain a zammi taktak an um lo. Hualngoram cu ka uarnak hna cu ralkap training an kai. Ralkap training kaimi ah CDF taktak a ummi le reserve force an um hawi. Le reserve force zong hi training an kai i tikhan annih cu ral an tuk lo. A zipaw a um tikah emergency dirhmun kan phan tikah kan ṭangṭi kan ṭangṭi te lai kan cawl te lai timi kha an se chihmi si. Le reserve force zong an nei cun CDF zong an ngei cun HRF zong an um palek. le phu hnih phu thum in Hualngo ram ralkap pawl hi an um ve hna i atu ah an hruaitu hna nih a dinmi kan ti tikah an zam lo ni cu an a din kha ka ka din chung lai ka chung le pawcawm a herh rian van ṭuan ta hau a timi tete an um khakha zeitindah an tuah ti cu ca an ṭial i ca an ṭialmi kha office ah an pek i office nih an cohlanmi kha na din le a herh tikah rak au ṭhan te kan au ṭhan lan ti ṭha te biakam nan ngeih hnu ah an thlami hna kha si. Le tutan cathanh an chuahmi hi zeidang si loin ralkap thar lu zong kha a si ko nain a lut ciami pawl train a dih cangmi pawl kha kir ṭhan dih cang in hriamtlai i Hualngo ram ven ding kha timhtuahnak an ngeimi si. Le tutan Hualngo ram nih an kalpimi uar um uar um ngaingai. Kannih Hakha Thantlang lei zong siseh si hna usih hin pawl he kanmah tein rian i thei hna usih law kan ral nih a kan nei tuk cang hin teh. Hriamtlai in kan ram caah kan pengtlang caah kan dir a hau cang kan ven a hau cang timi lungthin ngei cio hna usih. Hualngo nih hi a kan tei ngai. Chin, Chin hriamtlai chungah CDF chungah cun Hualngo ram hi uar um cem an si piat te chim ahcun an lung zong ah rual a pa zong an pa. Ani cu CDF la ne kal mi si lo army le ne army la ne kal mi an si army base in kal mi an si uar um ngai. Le tutan Hualngo ram zong ha him khon an ca thlacam bawm hna usih. SAC ralhrang nih Falam lei in Tidim lei an nam te la nam te la lo timi hohmanh kan thei lo. Le zei paoh kha ready cio um hau caah thlacam bawm hna usih law kan ral nih a kan tei lo nak ding caah dir dir dirkam cio hna usih. Hualngo ram chung hi biapi taktakmi si India le Chinram border pakhat si i mipi pawcawmnak caah rian an ṭuannak hmunpi zong si caah a him hrimhrim a hau timi kha van chim chih ka duhmi a si. Tuzan le kan ruah khom cing vel siseh law thazaang ngei tu thawngpang thar um sile update kho kan zuam ṭhan te lai. Tuzan live ka chimmi tu update upload ka van tuah lai zan tu sau deuh van ngai ve te un timi kha van chim chih ka duhmi a si. A vel God bless you all.